Nĩ syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo, twĩ matukũ 18 mwai wa kana, mwaka wa 2026, na twĩ mũthenya wa wathanthatũ. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda kũnengeleela vilingi wa maũvoo. Eka tambe kũnenga ala tũmanengie wĩto. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, unaamuka kusema ati pikipiki inatumia mafuta ya taa. Ni mgonjwa, si mgonjwa? Rigathi Gachagua kũendeea kũsukumĩa silikalĩ ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle na kũola thooa wa mauta. I have no apologies to make to anybody by righting the wrongs of 60 years. President William Ruto kwasya kana silikalĩ yake nĩyĩendee kwaĩlya kĩla kyanangiwe nĩ angĩ. Sisi chama cha UDA na chama cha ODM, hii ni chama moja. Baba yetu ni William Samoei Ruto. Karisa Nzai kũthingĩlĩĩla kana ngwatanĩo ya ODM na UDA nĩ ndũmu na ndĩvalaanĩka. Nĩngũvĩsya County Commissioner na County Security Committee meke operation ya kumya andũ asu, aĩthi asu kũu kĩthekanĩ. Na syĩko sya ene nthĩ Mwingĩ ya ĩũlũ kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kwĩkinyĩa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nenda ngũnengelelye ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ mbee wa kwamba kũlika nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ ũsũngĩo waku nĩngwĩtha ndiosa nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nũkwĩtĩkĩlana na ũkũlyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano silikalĩ yalea kũtheesya thooa wa mauta na ngalama ya mĩkalĩle? Nũkwĩtĩkĩlana na ũkũlyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano silikalĩ yalea kũtheesya thooa wa mauta na ngalama ya mĩkalĩle? Ngĩũlilikany'a nambanĩ ya 23915, nĩtwĩkwĩtha tũyosa ũsũngĩo waku pia nambanĩ kana mĩtandaonĩ yitũ ngalĩkonĩ ya Facebook, ĩla ĩthaa nĩ Mũtongoi TV, na ngalĩkonĩ ya YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Na ĩndĩ tĩilika nthĩnĩ wa vilingi, Mũsumbĩ Ruto easya aendee kũlũngalya na kũete ũsũngĩo wa mavĩtyo ala meekiwe nĩ silikalĩ ĩla ĩvĩtĩte kana ila ivĩtĩte na methĩĩtwe vo kwa ĩlungu ya myaka 60. Ayasya we ndaĩlĩte kũtũlwa mũtĩ nĩ mũndũ. Aineenea kũya Mandera ĩngĩ, Mũsumbĩ Ruto easya kana silikalĩ yake yĩendee kũmina ũteti na ũtongoi wa ũkavila na mũaanĩko. Ayathana kana silikalĩ yake nĩĩkwalyũla nthĩ ya Kenya. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ wake nĩwe ũendee na kwĩka mawalyũku ma mavĩtyo ala meekiwe mbee wa myaka 60 mĩthelu va nthĩ ya Kenya. Ĩweta kana vena mĩvango ya kũalyũla mathĩna ala methĩĩtwe mĩthĩny'a Akenya va nthĩ ya Kenya ungu wa silikalĩ yake. Sikizeni bwana, unajua tumekuwa na watu watapeli, wale waliobagua watu wengine. Hii Northern Kenya iliwachwa siku nyingi. Ni kweli ama si kweli? Wale wananiuliza maswali, kwani Northern Kenya ilianza wakati mimi nimekuwa rais? Si imekuweko miaka hiyo yote? Mbona haikutengenezwa? Sasa mnaniuliza maswali gani? Wale wanajaribu kuniuliza maswali. Northern Kenya was not created when I became president. It was there, but it was forgotten. And that is why we are righting the wrongs of 60 years here in Mandera and in Northern Kenya. Aineenea kũya Mandera kavindanĩ kala ĩvĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kya mĩvothi ya kũkĩlya amwaitũ, Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake ĩendeea na kũkosoa amwe ma mavĩtyo ala meekiwe kuma ĩvindanĩ ya mũkoloni na nthĩ ya Kenya nĩkwĩthĩa ĩ mũsitalĩnĩ mwaĩlu. And I have no apologies to make to anybody by righting the wrongs of 60 years and making sure this part of Kenya is as developed or has access to development and government programs like any other part of Kenya. Nyinyi mnanielewa, Mandera? Yes. I say that without fear of any contradiction. Na tutawaaibisha wale matapeli na watu ambao wako na nia mbaya, wale watu ambao hawaamini chochote kizuri katika taifa letu la Kenya, hasa katika sehemu hii ya Northern Kenya. Tunaelewana jameni? Ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ wake nũtambũĩte na kũnenga aka ndaĩa vaa nthĩ ya Kenya, ũla waweta kana nĩmo ituĩ sya mĩsyĩ, kwaka ndũa na kũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Tunaamini ya kwamba mama akisaidika, jamii nzima imesaidika na taifa lote limesaidika. Nasema pongezi kwa kina mama wetu. Tunatambua kina mama wa taifa letu la Kenya. Tunatambua yale mnafanya kulea familia zetu, kushughulika na familia zetu, kuendesha biashara, hata na wale kina mama wengi waliosoma. Mimi nawaheshimu sana, tuko na wengi wanaoshiriki pamoja na mimi katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Mũkiti wa kĩvĩla kya president na kyama kya Jubilee, Fred Matiang'i, yu nĩwamatavya amũika kũmanya kana ũnĩ wa nthĩ ya Kenya wĩ ituonĩ syoo. Aineenea kanisanĩ ũmwe wa ACK kũũya Kirinyaga, Matiang'i nĩwamatavya amũika ta mena kĩanda kĩnene mũno nthĩnĩ wa nthĩ ya Kenya, aimakathĩĩa kwa kwĩthwa matatwaĩasya ũteti wa kĩmbaĩ kuma mwainĩ wa thanthatũ. Ĩngĩ nĩwamakũlya mausũsye myanya kauta ya ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ aimakũlya amũika methĩwe maikunĩkĩla atongoi amwe vaa nthĩ ya Kenya vate kũmew'ĩa tei kwĩanana na ũthũkũmi woo na kũleana na ala avalũku na kũkũnĩa kula ala maendeeye kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte. Daniel Mwongela ena maũvoo. Ndaneena mbee wa ĩkomano ĩnene vaa kanisanĩ wa ACK, nĩwaelesye kana ve na vata mũnene wa amũika kwĩtha maithiana ndeto sya atongoi nĩ kenda kumya ũtwi mwaĩlu. Please, young people, you are more than those of us who cannot be described as young, which means take charge, take control. If politics is a game of numbers, please take charge of that game as young people. And take it so seriously that you do not allow people who do not make sense to you or who do not offer credible proposals on how our country should go forward to have an opportunity to occupy positions of leadership. The debate now is about the future of our country. So we urge you, I would like to urge you to boldly and courageously move forward and make your contribution to the welfare, the betterment of our country. Ũũ ĩvindanĩ yĩu nĩwaendee kũkũlya amũika meyumĩlye myanyanĩ ya ũtongoi na kũsekaseka atongoi nesa mbee wa manamba ũmekĩa ivĩlanĩ. Ndewete kana mathĩna maingĩ ala maendee na kwĩkũmĩla nthĩ ya Kenya kumanĩte na ũtwi mũthũku. Politicians. These things ought not to happen in our country. That shame, that embarrassment is as a result of the decisions and the management we've done of our country. But God will hear our prayers, and God will hear all of us. And personally, young people, I want to tell you, I have faith that you will do the right thing. For those of you we interacted with in 2015, 2016, 2017, during the famous communion with the truth in the examination sector, you know that when we stick with the truth, we get the right thing done. And when we stand firm, I want to encourage you young people. Let us now occupy leadership. Let's not just talk about occupying the spaces we have been occupying. The 2027 general election should be about young people occupying leadership at all cadres, so that you make the changes that you desire and the changes you would like to see in your country. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masako. Vasu mũtai wa kĩũteti ovisinĩ wa President Karisa Nzai nĩwathingĩlĩla kana ngwatanĩo ya kyama kya ODM na UDA yĩkala yĩũngye ona kwĩthĩwa vena kaũ mwingĩ wa kĩũteti. Aineena kĩsionĩ kya Jomvu kauntinĩ ya Mombasa, Nzai nĩwasya kana syama ii nĩsiendee na kwaĩlya maendeeo na kũmantha ũsindi mwakanĩ wa 2027, mayenda ala maendeeye kũete mũaanĩko maekane na kĩu. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineenea ngalĩko sya Jomvu kavindanĩ kala ekomanĩte na makundi ma amwaitũ na amũika, mũtai wa maũndũ ma kĩũteti kwĩ President William Ruto, Karisa Nzai nĩwavũthĩĩsya nzeke sya kana ngwatanĩo katĩ wa kyama kya ODM na UDA nĩendee na kũvalũka, aiweta kana ala makwenda kũvalany'a mũtwaano ũũ mayĩvikĩĩa kũmanenga mwanya. Chama cha UDA ni chama tawala, na sisi tunawaheshimu watu wa ODM. Kama rais wa Kenya anaheshimu ODM, Ni kina nani wale wengine ambao wanaleta fitina hapa, wanataka kutuletea fitina? Sisi chama cha UDA na chama cha ODM, hii ni chama moja. Baba yetu ni William Samoei Ruto, hakuna ingine. Wale wengine ambao wanaleta fitina ni waoga na vitu, wengine ni waoga na campaign. Nĩwaweta kana ala makwenda kũvalany'a ngwatanĩo ĩĩ mena wia wa kwĩkũnĩa maleve, aĩ makũlya mavikĩĩe kwĩyumĩlya isionĩ na kũkomana na ene nthĩ nĩ kana mavikĩĩe kũmatee agenda syoo ũndũ vaĩlĩte. Joto la siasa likifika, huwa kunakuwa na siasa. Kila mmoja afanye kazi, tukuje mashinani, tuongee na wananchi. Hawa wananchi ndio ambao wanaweza kutupatia. Hatuna haja ya kugawanya vyeo, yule anataka kiti gani, anataka kiti gani. Njoo hapa chini mashinani, kama vile sisi tuko hapa leo, tunahakikisha tunazunguka na tunaongea na kina mama, tunaongea na vijana, tuwahakikishe kwamba tunawaleta. Nzai nĩwamũkũlya minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũkanganĩ kana blue economy na wĩnzi wa mavia ma lato Ali Hassan Joho avikie kũĩkĩĩthya kana ngwatanĩo ĩĩ nĩyaendeea na kũlũmĩlĩĩlw'a kwa kũete vamwe atongoi na ala matonya kũmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Na mimi naona hata waziri Hassan Joho amesema alikuwa hajavaa njuga, lakini siku itafika. Na mimi namwambia waziri, wewe tunakupenda, tunakuheshimu, give us the way forward as a broad based. Tuone kwamba tunaweza kuhakikisha sote tunashirikiana. Yule mtu amekaa sana kwa uongozi na haleti matunda, wewe tupa nje, lete nguvu mpya, Jomvu mpya, Karisa mpya. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Syĩko sya ene nthĩ kũathwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kauntinĩ ya Tana River kũvikĩĩa amwe makakwata maũmĩsye mai, o na angĩ makatiwa nĩ thayũ nĩsyendee na kwĩkathĩĩa kĩla ĩvinda kũthi yĩngĩ kũũya kĩlunĩ mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, vala yu ene nthĩ ma wodi ya Ngomeni maendee kwĩkala na wia kumana na syĩko ii. Na vala mũndũũme ũmwe kuma kĩvalonĩ kya Mandongoi wodinĩ ĩno ya Ngomeni wathiwe na kĩsasi nĩ aĩthi ma ngamĩle kwĩyo kũituka na atiwa na maũmĩsye mai kw'okonĩ na kũũnĩ kwake kavindanĩ kala ũkũĩthasya kĩthekanĩ kwake kĩsionĩ kĩu. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Kwa ĩvinda yasa, ene nthĩ ma kĩvalo kya Mandongoi wandinĩ ya Ngomeni na isio ingĩ kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ methĩĩtwe maikala na wia kumana na mavithũkĩa ma aĩthi ma ngamĩle kuma kauntinĩ mũtũi ya Tana River, na ala methĩĩtwe maĩthya mĩũndanĩ ya ene nthĩ na kĩthũi na kũũmĩsya o na kũaa amwe ma ene nthĩ, mũvĩa wa ũseseei ũte kwosa matambya o na amwe. Kwĩyo kũituka, aĩthi aa ma ngamĩle nĩmathie na maũmĩsya mũndũũme ũmwe kuma kĩvalonĩ kĩĩ kya Mandongoi, vala kũatĩanĩa na maũvoo nĩ kana mũndũũme ũũ athiwe nĩ aĩthi aa kavindanĩ kala ũkũĩthasya kĩthekanĩ kwake kĩsionĩ kĩĩ, vala ũtiiwe na maũmĩsye mai kũũnĩ kwake na kw'okonĩ kwake, na vala yu ũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4 mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Maũndũ ma ũseseei wodinĩ ĩĩ ya Ngomeni na isio ingĩ methĩĩtwe me maleelu, ĩtina wa mũvĩa wa ũseseei kũvena maovisa ma NPR mavuti kumana na ĩkoani ya ũmwe woo kwatha na kũaa ũmwe wa aĩthi ma ngamĩle kyumwanĩ kĩvĩtu, ĩkoani ĩla ĩnatumiwe maovisa amwe ma NPR makũnwa vainĩ wa silingi 20,000 kĩla ũmwe nĩ koti, na yĩngĩ kũvenwa mavuti asu. Charles Mwalimu nĩ mũtongoi kuma wodinĩ ĩĩ ya Ngomeni, vala aineena na vilingi wa maũvoo, watũla mũtĩ mũvĩa wa ũseseei kwa kĩĩ na kũleela kũtumany'a mũuo kwĩ ene nthĩ ma wodi ĩĩ, aikũlya mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ Paul Nzengũ kũlikĩlĩĩla nĩ kana ene nthĩ makwate mũuo isionĩ ii. Mwangalĩ wa Mandongoi, vala mwanake witũ wĩtawa Kyalo wa Masai wathiwe na Asomali na yu akomete sivitalĩ wa Mwingĩ, endee kũkwata ũiiti. Silikalĩ nĩnavenie NPR maitũ mavuti. Na nĩngwenda kwasya kana wethĩa manavenie ma NPR ala maĩle kwĩthĩwa maũsũvĩa andũ maitũ mavuti, namo matwae asikalĩ kũu. Na nĩngwĩthuĩsya County Commissioner na County Security Committee meke operation ya kumya andũ asu, aĩthi asu kũu kĩthekanĩ, na mao mavene mavuti. Nĩkwĩthĩwa tũikwendeea kwona andũ maitũ makĩũmĩsw'a, makũawa, na ningĩ twĩ na asikalĩ ala maĩle kwĩthĩa makũ protect andũ asu. Na ngũsyoka ĩngĩ pia nĩtavye mheshimiwa witũ, Mheshimiwa Malele, tafadhali uma ndanzinĩ, andũ maku nĩmothela, wĩ ndanzinĩ. Tetea andũ maku, thi mbunge, wĩtye statement, nĩ kenda Kenya yonthe ĩmanye kana ve kĩndũ kĩendee ku kĩthũku tũtomanya ũndũ kĩũkũnwa. Ũvungũlu wa mũuo wĩthĩĩtwe kĩtau kĩnene kwĩ ene nthĩ ala mavakanĩte na kaũnti mũtũi ya Tana River, na mũno isionĩ sya kwa Kamarĩ, wodinĩ ya Sikuru, Mandongoi wodinĩ ya Ngomeni, na Katũmba wodinĩ ya Nguni Mwingĩ ya Katĩ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ, kaũntinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Hosea Kĩmanzi kuma kũya Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui, tũtũngĩlĩĩle ĩkũlyo yitũ na ĩndĩ twĩtha twĩosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya YouTube. Na ĩndĩ twambĩlĩlya na ĩkũlyo, nũkwĩtĩkĩlana na ũkũlyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano silikalĩ yalea kũtheesya thooa wa mauta na ngalama ya mĩkalĩle? Nũkwĩtĩkĩlana na ũkũlyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano silikalĩ yalea kũtheesya thooa wa mauta na ngalama ya mĩkalĩle? Ngalĩkonĩ ya YouTube ĩndĩ andũ no masũngĩte. Ve mũndũ ũkwĩtwa Kennedy Mũteti 6227 easya, "Unaenda nyumbani mapema." Na akasya, "Nyumbani mapema." David Mutinda 7877 akasya, "Mzee, ukishindwa na boma anaongeanga hivyo. Huyu ameshindwa na uongozi." Mwasi Kimanzi nake akasya, "Kasongo ataenda nyumbani saa 2:30. Sisi kama Gen Z tumeamua." Nake James Kĩtheka akasya, "One term." Na ĩndĩ o maisũngĩa maũsũngĩo asu, eka ngũtũngĩlĩĩle ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nĩngwĩtha neteele ũsũngĩo waku nĩwose na ngĩũsoma. Nũkwĩtĩkĩlana na ũkũlyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa kana ene nthĩ, kana nũkwĩtĩkĩlana na ũkũlyo wa mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua wa ene nthĩ kũtwaĩĩsya maandamano silikalĩ yalea kũtheesya thooa wa mauta na ngalama ya mĩkalĩle? Yĩu nĩyo ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, na ĩndĩ nĩngwĩtha ndyosa ũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩle na yu twamba ũthyũmũonĩ o vanini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Kĩtumi kĩla andũ aingĩ matavoaa nũndũ maitawaa mawonany'o na kyalya kya ũwau mateũkiita umo waw'o. Yu ndũkathĩnĩke ĩngĩ nongi. Nature Vital Wellness Center nĩtũkie kũũtetheesya kũkwata ũvosyo. Ekali ma Mwingi na mawĩthyũlũlũko, Wakatatũ wa matukũ 15 mwei ũũ, tũmwetee ũiiti witũ vaa Jamli's Hotel. Wakana wa matukũ 16, tũkeethĩa Kitui Town, Parkside Villa, na Wathanthatũ wa matukũ 18, tũkeethĩwa Mũtomo Cottage Hotel. Ekali ma Ĩkũtha, twĩkomana wa kwambĩlĩlya wa matukũ 20, o vaa Seasons Villa Hotel. Wa kelĩ wa matukũ 21, twĩkomana Nungunĩ, vaa Ũlĩlĩnzi Petrol Station, na Wakatatũ wa matukũ 22, tũkeethĩwa Salama Countryside Hotel, na Wakana wa matukũ 23, twĩkomanĩa Kĩkĩma Principal Guest House. No ũthokee kĩliniki kitũ kĩla kĩ vakuvĩ naku, Machakos, twĩ vaa Asante House, first floor, Mombasa Road. Twĩ Connection Plaza, first floor, Hotel Connection, Mlolongo. Tala Town, twĩ vaa Kiambaa Road, opposite ABC Church, vakuvĩ na kambuni wa matangi. Matuu Town, twĩ MB Plaza, second floor, Cooperative Bank. Wote Town, twĩ vaa Rubis Petrol Station, na Emali Town, twĩ vaa Equity Bank. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794 50 99 41. Ĩsu nĩ 0794 50 99 41. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, vaa Masmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720 64 10 59. Ĩsu nĩ 0720 64 1059, kana o ĩngĩ, 0732 27 97 27. Ĩsu nĩ 0732 27 9727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. KIPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design, June kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEBTA, CPA, ATD, na CAMS mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩ na nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Ndongoi ya kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwaendeea na ũsukumĩĩa silikalĩ yĩolange ngalama ya mĩkalĩle ya Kenya kwa kũtheesya mathooa ma mauta ala manambatie matukũ 15 mwainĩ ũno wa kana. Aineena ndambũkanĩ yake ya kĩũteti kĩsionĩ kya Kawangware, Dagoretti ya ĩtheo, Gachagua nĩwaweta kana Akenya maindĩĩa ũtwaĩĩsya maandamano kethĩwa President William Ruto ndethĩnĩkĩa mathooa asu ma mauta, ayĩendeea na ĩngĩ kũmũtũla mũtĩ President Ruto kwa ũvalũku wa ũiiti kwĩsĩla walan'yo wa SHA. Gachagua atanĩte na ndongoi ingĩ kyamanĩ kya DCP evo Cleophas Malala. Mwaka mweũ wĩna maũvoo. Ndambũkanĩ yake ya kwĩkũnĩa maleve, ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwolotaa mavũthi ũtongoinĩ wa President William Ruto, na mũno maũndũnĩ ma ũiiti, na vala waweta kana walan'yo wa kũĩva ndĩvi mathiĩ ma ũiiti wa SHA ta wĩthĩĩtwe ũteũtethya Akenya. Kasongo, kama unataka kusaidia wagonjwa, tumejaa maharambee kila weekend kwa sababu SHA haifanyi kazi. Kama umekuwa na haja ya kusaidia wagonjwa, ufanye juhudi, SHA ianze kufanya kesa, wagonjwa wasaidike. Tena tumeona ukiambia Duale ati asaidie wagonjwa. Duale hapana daktari. Duale ni mwizi wa pesa ya wagonjwa. Duale ni mwizi, si mwizi? Sasa wewe Kasongo, utaambia mwizi ya pesa ya wagonjwa awasaidie namna gani, na yeye ni mwizi ya pesa ya wagonjwa? Gachagua nĩwatelemya kũtongoesya ene nthĩ kũtwaĩsya maandamano kethĩwa President William Ruto ndethĩnĩkĩa ngalama ya ĩũlũ ya thooa wa mauta. Sasa juzi ameongeza bei ya mafuta ya petroli na diesel. Sasa fare itapanda, bei ya kila kitu itapanda. Mimi nimemwambia juzi Kasongo, sisi tumekupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta, utoe hiyo shilingi 40. Ukikosa kufanya hivyo, tutaambia Wakenya, watu ya Dagoretti, watu ya Kanairo, watoke kwa barabara, tusimamishe Kenya. Harambee! Tukiitana tusimamishe Kenya, mtatoka. Yeye amesema kwamba mafuta imepanda kwa sababu ya vita ya USA na Iran. Lakini jana USA na Iran wamefungua pale mali meli zinapita. William Ruto, tumekuambia kwa siku 7, kama hii mafuta haitapunguka, tutafanya maandamano. Na tumeambiwa, si mnaona kila siku watu wanaenda State House kukula mchele na nyama? William Ruto, tunataka kukuambia, sisi maandamano yetu hatutafanyia kwa kijiji. Tutakuja kukula hiyo mchele yako hapo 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 State House. Na yĩngĩ ndongoi ĩno nĩyatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũthoosya ĩmwe ya mali ya silikalĩ atekũsisya ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Nani aliua Gen Z? Nani amesema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani amepora Kenya? Nani ameuza Safaricom? Nani ameuza pipeline? Nani ameuza Nairobi Hospital? Nani ameharibu Kenyatta National Hospital? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Tũilekany'a na maũvoo asu nĩ kana mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda kauntinĩ ya Masakũ, Joel Mwendwa, nĩwenda athũkũmi ma bodaboda kũkwatĩanĩa na maovisa ma ũsesei ndũanĩ kumĩlya na kwĩkĩa mbĩnĩ nzangili ila siũtũmĩa tũmota kũvithũkĩa ene nthĩ na mũno isionĩ sya Matũngũlũ. Kwĩanana na Mwendwa nĩ kana mainyiva andũ atano nĩmaminĩte kũvithũkĩwa na kũũmĩw'a nĩ nzangili ila siũwetwa ta ithiũũkaa na tũmota masaanĩ ma ũtukũ kũnyamasya ene nthĩ. Boni Mũtĩsya e na maũvoo. Joel Mwendwa aweta kana ve nzangili syendee na ũtũmĩa ĩsyĩtwa ya bodaboda kũyananga na ingĩ kũtwaĩsya maũndũ ma ũsangili, na vai vata athũkũmi ma bodaboda maketĩkĩla maũndũ ta aya katĩkatĩ woo, kwĩthwa ene nthĩ aingĩ me ũmĩsye na kũvena malĩ yoo nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o yĩvo Matũngũlũ. Kwĩ syĩko syendee na ĩkinyĩa mũno mũno matukũnĩ aa sya ũng'ei, na ũng'ei ũla ũendee na andũ meũtũmĩa mota ila siũkie oyu sya sitima, nũndũ ina kelele na ina mũumo. Na anake asu membwa makuanĩte elĩ kana atatũ, na maithi makomana na mũndũ, maimũkela na mbee, maimũtema, kana maimũvũa, na maimũvena. Nenda uma ũkany'o, kumya ũkany'o mũvyũ. Nĩtũkomanie na security yonthe ya Matũngũlũ, na tweew'ana, mũndũ w'onthe ũkwĩthĩwa ayĩkonania na syĩko sya ũng'ei, tũyĩsa ũmũ entertain, ethwe nĩ wa bodaboda, ethwe ti wa bodaboda. Nenda ũkũlya OCS na OCPD wa Matũngũlũ meyove kavyũ ũkũlĩ, na maikũna patrol, nũndũ mota isu nĩsingĩvie, na andũ nĩmaendee na ũveno Matũngũlũ, na tũyĩsa ĩtĩkĩla mbũlĩli syume kũla syĩ kuma, syĩthwe nĩ sya kuma wa locality kana kuma nza, na yũka kũtũthũkĩsya ithyĩ andũ ma bodaboda ĩsyĩtwa in the name of ũng'ei. Ti tũyĩtĩkĩla. Vaa yendaa ma bodaboda kũtetheanĩsya na maovisa ma ũsesei vamwe na makivũ isionĩ sya ndũanĩ, kumĩlya na kũete mĩaonĩ ala maendee na ũtũla mĩao kana kũtwaĩsya syĩko sya ũsangili ĩsyĩtwanĩ ya bodaboda kana nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũyũ. Andũ maitũ ma bodaboda, nenda ũmũkũlya, mwona mũndũ mũteũmũelewa, mwona mũndũ mũtesĩ makuanĩte kana aitembea isionĩ sitũ, tũkũnai livoti, na mwĩna mwanya mũndũ ũsu na kũmũũngamya na kũmũkũlya nĩwe ũũ na aumĩte va na aendesye kyaũ kĩsionĩ kitũ nũndũ tũyũmũelewa. Na ĩndĩ nake OCS wa kĩsio kitũ kya Tala, twenda ũkũlya kwa tei na ndaĩa, ĩkĩa vitii, patrol syongelekange, na ũyĩkĩa vitii na ũimantha ona asikalĩ meũtembea ũtukũ na mũthenya kona syonthe sya Tala. Ĩndĩ nenda kumya ũkũlyo kwa ĩla ĩtawa ngao kana ma chief na ma assistant chief. Mũno mũno nĩmwĩmbwa mwĩna intelligence na mũkamanya mbũlĩli na mũkamanya andũ aeni isionĩ. Mwona isionĩ syenyu kana ila mũũngamĩte andũ ma mota mũteũmaelewa kana andũ mũteũmaelewa, no ũseo mũkatũhusisha ta andũ ma bodaboda, tũkama identify, tũkamanya naaũ, na ĩndĩ kana wĩthĩa security nĩyethĩwa ĩ enhanced na nĩtweethĩwa twĩna kĩsio kĩna mũuo, nũndũ for the last 2 weeks nĩtwĩw'ĩte ũvungũlu wa mũuo ũendee, na ma assistant chief nĩtũthũkũmaa nenyu. Kwoou ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna ũvungũlu wa mũuo, tũkwatane moko, tũthũkũme nĩ kana wĩthĩe kĩsio kitũ kethĩwa kĩna mũuo, na atandĩthya maitũ na ekali maitũ ma Masakũ methĩwa mena mũuo ũla waĩlĩte. Ongela kana ala methĩtwe maitwaĩĩsya mavithũkĩa kana ũsangili methĩtwe maiveta namba sya ũandĩkĩthya wa tũmota, kĩndũ kĩla nĩ ũvathũkanu na mĩao ĩwetawa no nginya mose matambya metu ala methĩwa mavithĩte namba syoo nthĩnĩ wa wĩa wa ũkui. Kĩmbwa kĩ kĩnyume kya sheria, ngalĩ yonthe kana mota kwĩmbwa ĩte na number plate kana ĩvithĩtwe number plate. Na ĩla twĩsa ĩthĩa mota ĩvithĩtwe number plate, either ĩkekĩwa neti kana ĩkakũnzwa kana ĩkamodifaiwa, mota ĩsu nĩtũkwatwa ĩ volisi nĩ kana tũmanye mwene intention yake nĩ myaũ. Na ndikũlya ma chairman onthe ma Masakũ, mona motorbike ĩte na number plate, ĩvithĩtwe number plate, kana motorbike ĩ modified number plate, mota ĩsu mose mĩtũkĩ vyũ ĩla ĩtonyekana matwae volisi nĩ kana mũndũ ũsu akomanw'a mĩao, nũndũ andũ asu nĩmo meendee na kũete ũvungũlu wa mũuo isionĩ sitũ sya Masakũ. Kuma Matũngũlũ, kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kũngĩ nĩ kana maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Obama kĩla kĩ Kayole, kaũntĩnĩ ya Ilovi, nĩmatũngĩwa mũvea kwa kwĩthĩwa me mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na ũng'ei wa simũ na tũmota kĩsionĩ kya Kayole, na kĩla kĩthĩawa na syĩko mbingĩ sya ũng'ei. Ene ianda kĩvathũkany'o na mũno ala manenganae simũ sya mĩkovo na tũmota twa mũkovo kwa ene nthĩ nĩmaweta kana kwĩsĩla ũthũkũmi mwaĩlu wa maovisa aya kuma kĩsesenĩ kĩĩ, simũ ila syũthawa nĩikwatĩkanaa na kũtũngĩwa ene. Benson Maweu, ũla nĩ komishona wa volisi kaũntĩnĩ ya Ilovi, aineena na aandĩki ma maũvoo, nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ mĩvĩa yonthe ya kũia mũuo kũthũkũma na ũũmwe, vala waumbũla kana mbee wa esilĩlw'a ma ũng'ei wa simũ 249 nĩmekĩtwe mbĩnĩ maikonanw'a na kũya simũ. To the other stations around Nairobi region, ambao naweza sema kwamba it is just like a center of excellence. Wamefanya kazi mzuri sana na ambao imelete, wakati nimefika hapa, hilo sifa ambao nimesikia the OCS pamoja na the OCPD na officers ambao wako wakipiminiwa ni ya kwamba wanashirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba this area is very secure. Hata iko askari ambao nasikia akiitwa ambulance, is it? Ambulance. Akiitwa hata kama ni saa 9 ya usiku, yeye hajali, anatoka haraka haraka, anakimbia. Kazi yake ni kwenda kuokoa, kwenda kuitika Waamini Wanjiku. So that is the kind of police officers tunataka, and this is the kind of police station ambayo tunataka. Polisi ambao iko na command nzuri, discipline iko sawasawa, na ambao wana embrace what we are calling citizen centered policing. Kwa members of public Wanjiku, hakika, wakati wana support police officers, kumaanisha kwamba wanahakikisha kwamba their security is guaranteed. Kwa hiyo waendelee kushirikiana na polisi kuhakikisha kwamba wana fight crime na wana fight complaints zote ziende chini. Hiyo ndio mwito yetu. They are police station officers. They gave a significant support on tackling the fraud that is going on Watu Simu, Watu Simu product, Watu Simu phone. Totally, Obama Police Station police officers, they have, for the last past one year, they have done 249 arrests of fraudulent actors. 33 cases have been successfully prosecuted already. 13 are still in process, and hundreds of phones have been recovered. The reason why tumeamua kupay Obama Police Station a visit is because of the job yenye amekuwa akitusaidia kwa ground. Because remember, we as a financing company, hatuna mandate ya kuweza kuprosecute ambao wanaweza kuiba zile simu baada ya kuzifinance. So lazima tuweze kushirikiana na vitengo za serikali ndio tukaweza kupata, like, usaidizi ya kuprosecute, ya kufuatilia cases na vitu kama vile. So kulingana na data yetu, zile simu tumeweza kupoteza, tunaweza sema over 75% zimekuwa recovered, thanks to the Obama Police Station. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya maendeleo ya wanawake kũya Matũngũlũ, Victoria Mũlalya, nĩwendie asyai kũkwatĩĩa amanyĩw'a ala me mĩsyĩnĩ na meteele matukũ mavũthũ kũsyoka masukulunĩ. Victoria easya kana kwĩ amanyĩw'a aingĩ mekwoneka kũndũ kwĩ mũisyo, na kya vata nĩ kũmakunĩkĩla na kũmataa maũndũnĩ ma kũmatethya kwĩthĩwa o na amwe malikĩte kũtũmĩa ndawa sya kũmila. Ngwenda ũkũlya asyai methe me ngwatanĩo na syana syoo, nĩmaisũvĩe na mainenge wĩa wa kũtethya, na after syamina kũtethya mawĩa ma nyũmba, maisyoka mainenge mwanya wa kũsoma, nũndũ wa kwĩtha nĩtũkwenda kwona syana sitũ sisomete, nũndũ wa kwĩtha nĩmo atongoi ma ũmũnthĩ na atongoi ma ũnĩ. Alafu kĩla kĩngĩ, mbua nĩyuĩte nesa, nĩtũtũnga mũvea, na nĩtwĩsĩ kwĩ masilanga, kwĩ dams. Nĩngwenda ũthuthya asyai masisye syana syoo sikatembeele kũla kwĩ kĩw'ũ, twone syana sitũ siikuwa nĩ kĩw'ũ kana silika maimanĩ ma kĩw'ũ. Nĩtwĩsĩ kwoo kũla kwĩnzĩtwe makware, asyai tũsũvĩe syana sikalike makwarenĩ nĩ kenda twĩthe na syana sitũ. Ii syana mbene sikalike maũndũnĩ ma ndawa sya kũlevya, maikalike maũndũnĩ ma itindo nthũku. Nĩtũkwona teenage pregnancies syĩ high nthĩnĩ ya Kenya yitũ. Na ĩndĩ kĩla kĩngĩ ngũlya asyai masũvĩe syana, mainengewe ikalike mĩtuonĩ mĩthũku, o na kũthi kũla kũndũ kũthaũkĩawa ila games ite nzeo, masũvĩe syana ikalike ndawanĩ sya kũlevya. Asanii kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ĩsu kũmaĩlĩlya mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũma. Maineena kĩkalonĩ kĩmwe na mũvĩa wa mũika, mathaũ na mĩvae, asanii aya measya methĩĩtwe mayĩsĩla mawũmũ kauta, kĩndũ kĩla kĩmasiĩĩaa kwĩanĩsya mawendekethyo moo ma kĩla mũthenya. O na ũu wĩ o vo, mũvĩa ũyũ nĩwaĩkĩĩthya kana mĩtalatala nĩyĩkĩĩtwe nĩ kana kũmakwata mbau asanii kwĩ vo kũmaumĩsya ndĩvi sya kumya mĩsivi kana filming fee kũu Mombasa, maithuthw'a mũno kũtũmĩa nzĩa sya kĩũmũnthĩ kũnyaĩĩkya mawĩa moo. Kuna hizi station kubwa kubwa, hizi station kubwa kubwa zinachukua vipindi. Na tuko na vipindi, so moja wala mbili, vipindi mvingi, lakini viko kwenye mashini kule. Sawa. Sasa kama, na sio kwamba soko hakuna, soko liko. Lakini sasa kuna wale wakubwa wale ambao wanajaribu kutukanyagia sisi wa chini. Sasa kama watu wanaweza tusaidia, ama kiongozi anaweza tusaidia, sisi. Waomba ya kwamba waje na mifumo ambapo kwamba kila sherehe za county government, sherehe za kitaifa, mikutano ya Abdulswamad Sharif Nassir, gavana wetu, tutaweza kuwaalika ili waje wafanye maonyesho ama michezo ya jukwaani kwa dakika 10 mpaka 15, ambako tuna imani ya kwamba wataweza kuwasilisha ujumbe kwa wananchi. Kwa kufanya haya, tuna imani ya kwamba jina la Tunaweza litainuka, wao watatambulika na wataweza kupata kazi nyingi na wataweza kupata ruzuku kutokana na sanaa. Tunawatakia kila la heri ndugu zetu wa Tunaweza. Wageni ambao ni wa muhimu sana kwangu, ambao wanajaribu kushikilia jamii yetu katika eje zote, watoto wadogo, wamama, wazee, wote, ili kueneza sanaa katika Mombasa. Na hii imenipendeza sana kwa sababu tumekuwa na changamoto ya vijana ambao wanaharibika kwa miaka midogo sana kwa mambo ya mapanga, mambo ya drugs. The only way ambayo tunaweza saidia ili kusaidia hawa watoto wajimudu vizuri ni kuhakikisha kwamba tunajenga sanaa ambayo itakita mizizi hapa Mombasa. Kwa hivyo leo mimi nafurahia Tunaweza actors wako over 200 na wanatoka kila pembe ya Mombasa. Kwa hivyo, leo mimi nimewapa hakikisho yangu kwamba tutakuwa na wao ili kuhakikisha kwamba tunawasaidia kwa njia zote ambazo sisi tutaweza ili waendeleze sanaa yao. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu no mũthya wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ no ũseo tũkamba ũkũnengeleelya ũndũ ĩthaũ ya EPL yathaũkiwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Timu wa Brentford nĩumie draw ya vathei kwa vathei wĩthaũka na Fulham. Leeds nao ĩndĩ makũna Wolves mbao 3 kwa vathei. Newcastle nĩkũniwe nĩ Bournemouth mbao 2 kwa 1, na ĩndĩ ĩthaũ katĩkatĩ wa Tottenham na timu ya Brighton yambĩa mwendonĩ wa saa 1:30 na kũvikĩa oyu vai timu o na ĩmwe ĩnesa ũkwata mbao. Na ĩndĩ mwendonĩ wa saa 4 timu wa Chelsea naw'o wĩtha wĩthaũka na timu wa Manchester United. Silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:42, ĩndĩ twĩtĩkĩlye twĩnĩe vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nethwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mwendonĩ wa saa 3 nĩtwĩthwa tũũnengelelya maũvoo mbeange kwa ũiiti wa nesa.